cathédrale là-haut, il n'y a personne. Il y a personne pour le Groudon là? Et puis il y en a un autre juste à la préfecture à Paris. Qu'on voulait faire. Ouais. Il y a trop de monde en vacances encore. C'est ça. Salut. On voulait dire, on allait faire le reflet. Ok, voilà, on a fait un coup. Je sais. Bon, ça, je peux avoir deux passes aujourd'hui. J'ai pas utilisé celui-là. J'ai pas utilisé À 4, on le il fait à passe 4 ou pas? Il passe à On va 4. voir s'ils arrivent à Alors, on faire. va te dire ça. On se met à 6, on se met tous ensemble dessus À après. 6 sur Goudon, ça passe. Groudon, ouais. C'est Il juste a pas ça, l'ensoleil. C'est juste ça. Ah Le bon, problème. tu skis, hein. C'est que Ouais, tu- mais si tu fais ski, tu tapes pas maintenant. Bah, c'est pas ça, c'est au moins vaut mieux recevoir le moins de dégâts possible et pouvoir continuer après que tout se prendre. Hein. Tu prends quand même des dégâts. C'est où là, Bon, fallait que je l'ai pas en plus. Attendez qu'il est. Oui, non, oui, je prends Ça, juste je peux recharger ma cigarette. De toute façon, là, on a 10 secondes d'avance sur la moitié de la vie. Ah, donc ça se passe bon à faire. Ouais, mais les Pokémon se font des. J'ai mis en reflet ce matin déjà. 3. Enfin, les chiffres. Ce matin, je suis tombé aussi Il y a moi, Romain et J-Christophe. En sauvage. Et Comme après, il y ça. a Bonos 49 et. Ouais, t'appuies ici pour directement mettre le. D'accord. Ça devrait le faire. Donc à 4, ça C'est doit- ton combienième de C'est en Pokémon là mois de juin, je crois. Vous êtes, Je sais pas, je crois qu'on combien fait. dessus là 2? Ouais, ils sont juste deux. Avec que des maconières maxées. Ah bon? Ouais, moi je l'ai pas maxé. Bon, bah à 4, on devrait le faire. Non Ouais. 35, 38, combien? L'attaque de lourd, 26, c'est ça qui- j'ai pas 26. changé Ouais, c'est ça, depuis c'est que j'ai arrêté. 26 et 33. Moi je dois C'est rattraper. 33 ou 34? J'avance pas, arrête. Oui, oui, ça passe. Bon, bah, on va faire 4. On va Mais, lancer, évidemment. J'ai un autre compte, je vais le faire. Je le rechargerai après. Ah, t'as un autre C'est un petit compte, hein, mais T'as un autre ça. compte aussi, Patrick, ou pas Ouais, j'ai un Vous êtes compte de combien Megaman, déjà mais bon. Non, bah Moi, j'aurais plutôt fait un Groudon avec, quoi, parce que si vous voulez, on fait Goudon. j'ai un Megaman. J'ai un Megaman qui a pas encore le Groudon. Bon, bah, on En le fait couleur ensemble. déjà Il est bleu. Rouge, bleu. Purée, ça rajoute un rouge et un bleu à chaque fois. Bon, du coup, on fait quoi? Tu te mets avec nous ou pas? Ouais, avec un autre compte. Ça marche. Ah, les gens, ils ont du mal à. J'en ai croisé plus tard. JDP, là, ils veulent pas venir jusque-là. Il y en avait ou pas?